parminggota ta puji Tuhatta marite sia bukwede nomor 10 ayat sada do ayat 7. Mari hite-hite goar ni di bata ama. Dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohok goar ni todi porbadia na tom palangi dohok tanon. Amin. Ali Jahuba hu haholongi do hajojongan ni bagasmu dohot hasonggopan ni hamuliamu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, nang dohot doham di halamohor roham marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim turohanami, asau tadahami ho, jala asau tangion hami suaranya anakmu, jala asau hujalo hami todim perbadia marhiti anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tangihon hamuma patik ni dewata ima patik paduahon dang jadi ganammu jadadang jadi sumanomu
manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaun, rodi na di bagasanae na di toro di tano, yang gotunggabe si sobaun manang siuluan. Atong rak mangidugugo mahita siya Tuhan di bata lau mangulahon pati nai. Ali Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tu pati mi. Amin. Tato poti madusat tanda gudangi diadupan di bata martangyang mahita. Ali Tuhan di bata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo di bata pargugu naso hatudusan sitoppa nasa nadong. Paruhum natigor namang humijol mamanisia. Naroro hami tujolom manopoti dosa nami. Akka nahulahami marhite sian pangadison nami di patimu. Ima marhite siat tubuh-tubuh ni rohanami narwai, nang siap pakateon nami nasotore. Roh di pangulun nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo ho nauhum hami alain dirusa nami, alain natar socol bagi rohami numaing alani, asima roham di hami, ali di bata nami. Pardingga basa jala para si roha doho, alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami salutna, jala surutot di parbadi itu rohanami be, asa tarbain hami mangului, ho di bagasan hati goran, dohot habadiaun. Gabe sahat Tuhan uluan nasora suda, na pinar baga-bagam diakka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laus tabigima baga-baga di batan taringut Tuhasan di dosatta. Para siroha jala pardingga basa du Jahoba, labat tarrimas jala para siroha gudang. Dang di bahit tuita hobar tuakka dusatta, jalarang di balos sotu hita hobar tuakka hajahatotta, sona sini rohani mama mida akka anakna, asini rohani Jahoba diakka na makka biari ibana, hasangapom madi di batana di gijang. Amin. Hatani di bata turpuk epistel di parminggota di boga samanduguton
ima ditar surat di buku ni pesalmen bidu 130 sia ayat sada sa rodia 12. Pesalmen 130 sia ayat sada sa rodia 12 tajahama marsikat sorin. Edde sian si Daud ali jahuba disulikit jala ditadahodo au manang mardaladalan manang mudo mau disege hodo au jala takas do diboto akka dalaku sudena. Tole siap pudi, tole siap jolo dihaliangi hodo au jada lilinggom tangamu do au. Tungtu dia matar ben ahu laho maradopon tordim jala tungtu dia matar bahen ahu maporus maradopon bohim. Tung sura magijakuahu diaka holong habong ni buah siang hari laho songkop nyantu bari bani laut. Jala tung surah hudok hahulomo sambingwa makuku piau jadi hati urut do borngin di humaliangahu. Olak nima sahakna martua donata maihon hatani di bata jala na opyopsa. Amin. Tidak kemah haporsiau tai so nahina tidak koni dong atas haporsiau di sadok portibion rak mahita mandok au porsea di bataja huba ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di bataja huba na sasadai imana tilubuhon ni si Maria nagabi-gabia siaton di porbadia andorak suhabubuhan iro tu hatta na tumaon na birnit di panghuman ni silatus nama tetarpajal di bana di hau pinarsilang na tua tubunwa turudung di tanam na mulak mangulu di hari paduluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siam di bata jahuba amanai pargu na suatu rusani di simai bana pe mamulak sogu tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsea iton di porbadia jadadok sadahuria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia
doho dia sandusa, doho dia taina mando, mulak mangulus sogok daging halak nang mate, doho dia nguluan nasora sudah. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu, Paduahon Dung Epipanias, 17 Januari 2020 sada. Topik Minggu, ditanda Tuhanido Ho, sada Rumawi, nama ragam, kosong sada, 3 kali ibadah minggu mulai tanggal 7 Februari 2021. Sesuai dohot haputusan di sermon parhalado tanggal 30 Desember 2020, nunga diputuson ia parmingguan patupa utama parmingguan tulu hali songon nasomal pukul 7 WIB manogot bahasa Indonesia, pukul 10 WIB harian bahasa Batak, dohot pukul 10 WIB botari bahasa Indonesia, jala dimulai di hari Minggu tanggal 7 Februari 2020 sada. 02. Kebaktian wilayah mulai bulan Februari 2020 sada. Pertanyaan wilayah di Patu Pauriata do secara live streaming, jala tusude ruas manang wilayah, asa mangihuton acarai di Bagas Tabe. Ruas manang wilayah nadohok mangihuton acara pertanyaan ini di gereja secara live streaming, diatur secara bergantian. Rencana pertanyaan wilayah di Patupa di Gadup hari Jumat, jala dimulai hari Jumat tanggal 5 Februari 2020 sada pukul 10 siawib. 03. Rapot Panitia Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Di hari Minggu sadarion 17 Januari 2020 sada, mulai pukul 10.30 1.22 WIB, Patu Paondo rapot panitia Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu, maringanan di ruang serbaguna gereja. Pinangido tusude panitia asaro mangihut terrapoti. Tiktingoma laos gabe undangan. 04. Calon Sintua. Nunga dijakon gabe calon Sintua di Uriaon, ima sian wilayah sia, amata raimat tapu bolon, suami inata, yanti medalina buru marpau, alamat Jalan Ki Haji Mahmud Ujung, RT 05, RW 04, nomor 14, Jakarta Selatan. 05, Namar Bagas. Tikting Parjolo. Naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Donawan Purba ST, anak niamata Panusor Purba Nainan, tubuh ni inata Esti Manganar Boru Simanjuntak, alamat Jalan Raya Lenteng Agung nomor 120 sada, RT 05, RW 0 sada, Lenteng Agung, wilayah Tolu. Ruasnya HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dot Orwana, Laura Boru Simanjuntak AMD, Boru Nyamata Nimrod Simanjuntak Nainan, tubuh di Inata Rospita Boru Tapu Bolon, alamat
Dusun Marpaung, Desa Lumban Bulbul, Balige. Ruasni HKBP Tiberias Resort Balige. Pamasu-masuan patupaon di hari Sabtu 30 Januari 2021 pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Di pasu-pasu Tuhan tama Saka Pardogan Saripion Nasida. Tikting naso jinahon do parepengon di huriata boi mata jaha di tikting naung di parade huriata sogonima tikting di hita di bagasan samingguan. Di
dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima na mangaramuti roha do pikiramuna saluhutna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, parjulo sali mauliate di Tuhata dohot di Huriana, mauliate nang di Amanguluata, doang apadita dohot sude parhalado, tarlumobi di panitia jubileum na padohoton hami, gabe parsidohot makalason, pangaradiota majakon ari jubileum 50 tahun, ono pulono marina naing ro, jala rohami sian pematang siantar, STA KBP, Laos Supasa Tamima, selamat menyambut jubileum yang ke-50 tahun di Huriana HKBP Pasar Minggu, orasma di hita saluhuna. Hatani debata naga beturbuk jamita di minggu napa duahon dung Epifanias Sadarion, tarsurat di Evangelium ni Tuhan Yesus na sinuraton ni si Yohanes, bidu sada mamuka sian ayat 40 saha rodi ayat 50 sada. Songonoma hatana. Torang niarinai dinanaing lao ibana tu Galilea, jupang sama si Filipus. Dungi didok Yesus mamado ibana, ihuton maau. Alai sian Betsaida do si Filipus imahutani si Andreas dohot si Petrus. Dapot si Filipus ma si Nathanael jadi didok madok ibana. Nunga jupang hami ibana nanidok ni si Musa di surat patiki jala na pinabuan ya kapanurirang, ima Yesus anak ni si Joseph nasian huta Nasaret. Dungi didok si Nathanael mamado ibana. Tung tarbay maro nadinggan sian huta Nasaret, jadi didok si Filipus ma Roma homarnida. Dida Yesus ma si Nathanael naro manopot ibana jadi didok ma taringot tu ibana. On ma sadahalak Israel nasitong na somar pangasi di bagasan. Nina si Nathanael mamado ibana sia dia ditadahuaw. Dungi dia lusi Yesus ma ibana. Huida doho uju ditoro ni hawaraiho. Adorang so dijo si Filipus idopeho. Dunginin na si Nathanael mamangalusi ibana. Guru nami hodo anak ni debata, hodo raja ni halak Israel. Dunginin na Jesus mamangalusi ibana. Allah hudok tuho huida ho ditoro ni hawarayu bain na porsea ho. Idaom mudo pena sumurung siani. Laos nin nama tutu si tutudo na hudokon tuhamu. Idaom munado mukap banua gijang. Jala manaik mijur aka suruh-suruan ni debata. Tumopot anak ni jolmai. Ido sahana. Huriani Tuhata na hinaholongan ni Jesus Kristus. Sada barita na balga na arga na sumurung sian ganuk akalas ni roha di parsaurata marhite Evangelium Yohanes bidu sadaon ditadda debatata dohita ditadda debata doho ditadda debata au ditadda debata hamu hita saluhuna buasa arga baritaon. Karena jangankan Tuhan mengenal kita amang inang, kita mampu mengenal Tuhan saja pun itu sudah anugerah. Sebab jangankan mengenal Tuhan, ai gari manada jerupe, olo do pilih-pilih tita, saya tae tong na tonggi hape masom,
Ay garu manadda mangga say binereng lemes hape gilokon. Jala laos disodo molo tadok. Ay nga hutadday anak koku day siya siubeok kui. Nga hutadday do nga saripek kui. Nga hutadday ayamok kui, inok kui. Ibu bapak jangan salah. Yang paling lengkap dan yang paling sempurna mengenal kita dan mengenal dia bukan kita dan bukan dia. Tetapi Allah lah yang lebih mengenal, yang paling sempurna mengenal segenap kehidupan dari orang-orang yang dikasihinya. Atau ngamang inang Epipanias napa dua honon, pesta panadaon ni debata maradopok kita maon. Dalata makalason lasni rohana arga nabalgas itu tu, bahwa Tuhan senantiasa mengenal, mengetahui, memahami, mengerti segala apa yang kita alami, kita rasakan, kita pergumulkan, kita pertaruhkan, kita perjuangkan di dalam kehidupan kita. Sia dia boi hilalauta lasni rohai, di dia ma bahasa Indonesia na keboleh jadian kita mengalami pengenalan Allah itu parbue ni panadaun manang pangotak ni panadaun ni debata maradopok kita haidata isian ayah 40 rak maita marnida manginang. Didok di hatabata torang niarinai dinanaing lao Yesus tu Galilea jupang sama si Filipus. Di hata Indonesia, keesokan harinya Yesus memutuskan. Molo di hata bata, Yesus lao. Di hata Junanina telo. Lapatan nada kola lao. Dan holan memutuskan. Yesus memutuskan akan mendatangi atau mengunjungi orang yang disebut di dalam ayat-ayat ini. Molo didok hata telo dua dena, design and desire. Allah tidak hanya mendesain perjumpaan itu, tetapi juga menghendaki, menghasrati perjumpaan itu dengan orang yang dikasihinya. Jadi nanaing atusata sianon bahwa kita semua ada di dalam rancangan Allah. Ganup kita sedang berada di dalam putusan-putusan Allah. Di pabongot debata hita tu bagasan sakapna. Ido parbueni pakala sonota di panadaun ni debata. Tada ni naung di tada debata hita. Di parsidohot tita. Di pabongot tita. Di desair hita. Di desain hita. Tu bagasan sakapna. Asa siano kabe gabe jupa kita madang jumolo hita manadda debata. Debata do jumolo manadda hita. Dang jumolo hita mangalului debata. Jumolo do debata mangalului hita. Nataluluyoni bana ala nina dilului bana do hita. Ai dilului inata siaduna kamu natwari. Bah ahanaing gabe talului ma. Dang alani hita mangalului ibana gabe lului mahita alai debata parjolo pabongot tita tu bagasan rencanana tu bagasan rancanganna di bagasan ngolutai alani amanginang riko mahita makilala bahwa seperti Filipus, seperti Nathanael, Anda, amang, inang, semua yang di rumah, yang di gereja, semua kita sedang ada di dalam rancangan Allah. 2021 ini adalah tahun di mana kita semua ada dalam daftar rancangan Tuhan. Putusan dan desain Tuhan atas dan tentang kehidupan kita. Alai diuduti madiaya 44. Alai sian Betsaida do moliata bata molo ngatoradong alaina ngaulo hira maoli romaita marpungu olo alai inna berarti nga kebalikan non di doksongonon
alai sian Betsaida do si Filipus, ima hutani si Andreas dohot si Petrus. Amang inang naboy jupa kita di son, Betsaida ini memang gerakan yang paling atau komunitas yang paling menolak Yesus. Tetapi rupanya rancangan Tuhan tidak pernah bicara soal mayoritas atau minoritas. Pun Filipus dari ruang-ruang yang sangat minor, tidak ada penghalang untuk kemudian dia mengenal, mengangkat, dan menolong Filipus di dalam kehidupannya. Jadi amang inang akan nakarejo, berhentilah cari-cari muka. Karena promosi Anda tidak ditentukan oleh pimpinan, tapi ditentukan oleh Tuhan. 3 orang ini justru dari ruang yang sangat minor. Jalai doa surungan yalak Batak, sangat minor. Minoritas doita di tonga-tongani hasukuon. Minoritas di Parugamon. Alai dan gabe sudat. Pasu-pasu ni debata. Paborhaton dohot makobasya kahalak kitai. Gabe pasu-pasu di tongani bangson. Di tonga-tongani portibion. Tolu do gula ni Batak na julu. Gula putih, gula merah, torgulamo nama. Dan adong rupani itad dan asing. Gulamo ikan asin. Alai dan gabe sudat. Desain ni debata. Lau pahehehon paicatong ngoluta. Jadi berhentilah menjadi Kristen cengeng. Kristen lebay. Tuhan, aku enggak kuat gitu. No, jangan, Tuhan pun geli melihatnya kalau gitu. Jangan dikit-dikit Tuhan kasih kemudahan, kasih kelancaran. Jangan ada beban, jangan ada rintangan. Hati-hati kau ditaruh di kuburan. Hola ni kuburan do, dang adong beban, dang adong rintangan, dang adong pergumulan, dang adong halangan, marede mahuria, sonang mamodom. Namo dingdi. Rancangan Tuhan tidak berhenti karena sejumlah rintangan. Lalu sianima hita Jupang, ternyata ruang kedua, hadiah pengenalan Allah, tidak hanya memasukkan kita, akibat dari rancangan itu kita ada di dalam rancangannya. Tetapi hadiah kedua dari pengenalan itu, kemudian kita dapat melihat sendiri. Kita mengalami sendiri. Bahwa Tuhan betul-betul tahu siapa kita. Tuhan tahu betul-betul bagaimana kita punya rencana, kita punya masalah, kita punya pergumulan. Tabereng ma udukna. Dung jupangan di ayat 44 dot ayat 40 menguduk matu ayat 45. Tor didapoton si Filipus ma si Nathanael. Ini keren. Orang kalau memang namanya suka sepak bola, pasti dia cerita banyak tentang sepak bola. Karena begitu dia menyadari dan merasakan Kristus itu luar biasa, gak bisa dia gak bicara. Torilo jongi mana, idapoto ni mana si Nathanael, nunga jupaku be. Orang-orang yang betul-betul seperti ini, gairah yang seperti ini, adalah gairah-gairah yang kita butuhkan di tengah-tengah zaman ini. Orang yang tidak bisa mendiamkan dirinya tentang kabar sukacita yang dia peroleh dari Allah. Natape asing doi sina. Kurang bagas doi sina nani dok nai. Ayah hai dok ibana. Dia ayah 45. Nunga jupang hami ibana. Nani dok ni si Musa. Na pinabuha ni panuri rangi. Ima Yesus anak ni si Joseph. Nah ini kan seolah-olah secara kedagingan Yesus anak Yusuf. Dan si kopi. Alaya manginang nanaing dohonon, nah jangan tunggu pengetahuanmu sempurna, baru engkau ceritakan siapa dia. Dan tentang pemberitaan dengan dia ternyata bukan tentang apa yang kita bicara, tetapi kemudian ketika Nathanael ketemu sendiri dengan Tuhan.
Filipus ketemu sendiri dengan Tuhan, bukan dengan kebenaran teologi, bukan dengan kepintaran dan kepiawaian kita berkata-kata, tetapi akibat dari perjumpaan yang sangat pribadi dengan Tuhan. Maka hadiah kedua, Tuhan memberi kita bisa menemukan sendiri. Aitori jua si Nathanael do, ahedi do ibana. Tung tarbae marona denggan diaya 46. Sian huta Nasaret. Ini kalau orang udah ragu-ragu, jangan sibuk debat. Filipus nggak mau lama-lama berbantah. Ahido ibana, Roma ho, bereng main di mana? Lalu kemudian Nathanael itu melihat sendiri. Aidido Yesus tu ibana. Oma sadahala Israel nasitong naso marpangasi di bagasan. Siat dia itadahuawi na ibana. Di sima HP jupa kita uno ni hapor siautai adalah perjumpaan kita sendiri dengan dia. Uno ni hapor siau ni adalah ketika kita mengalami sendiri perjumpaan kita dengan Kristus itu di dalam kehidupan kita sehari-hari. 2021 ini memang agaknya jauh lebih sulit dari awal dari 2020. Molo tabereng hanya baru 16-17 hari pesawat udah jatuh. Gempa, banjir, tanah longsor, bertubi-tubi. Hape rodo ngasangai dok. Goodbye 2020 tahun yang sulit. Hape rodo pe sama juga tetap sulit. Maka orang yang ragu-ragu gak ada obatnya. Hanya datanglah pada dia. Gak ada cara lain kemudian kita menjadi sangat yakin. Terkecuali kita datang pada dia, berjumpa dengan dia, mengalami dan menyaksikan sendiri bagaimana dia hadir dan bekerja di dalam kehidupan kita. Jadi perjulu ganuk mahita songo si Filipusi pataruhala manada Yesus, dari yang ditemu menjadi penemu. Unang olani berkalak kita gabe mago aporseon na tu Yesus, gabe mago pos ni rohana pajupang do opung na gimana kabar opung songo-songo ni ima ini mana bulan sada bulan dua buah opung ngeri dah bah ini mana bulan tolu maupun borak do ina 1 bulan 12 bado pun permau na do ina saya holan nama dili marsak hui huma susah pau pipe dah honon nama mak kalau bisa sebulan ini janganlah ketemu dulu dengan opung. Loh kenapa nak? Mama ada kan karena ada opungmu. Iya mak, tapi lemasa kalau ku tengok opung itu ina ayah hatok saya holan na arsak hui padilian, holso, ido na totong. Coba sama-sama kita rajin-rajin mengabarkan Yesus yang kita kenal itu. Walau kita tidak sempurna mengerti dan mengenali dia, aidang tuk kita lau manadaibana secara sempurna lewat logika, ay moloboi debata dirumuskan secara logika, kadang debata bebana rumusan ni manusia namai, rumusan ni utoh-hutok namai. Tetapi kemudian pengenalan kita itu berdampak pada orang lain, menjadi lebih kenal atau lebih kemudian dia mengalami perjumpaannya dengan Tuhan sendiri. Itulah jubileum kita itu. Generasi ke generasi ada yang jadi Filipus, ada yang jadi Nathanael. Lalu setelah Nathanael datang lagi Filipus, datang lagi Nathanael. Yang saling mengenalkan Allah melalui generasi demi generasi keberikutnya. Yang terakhir amanginang napar pudi biasana tarodo na gumudang tapaima ay namudum petor dungo mulungai bigi hata terakhir saya nama ira-ira buti
Tapi kami mau di kampus terakhir ibu hidup onom bab naik. Jadi tahu di jama udukna. Dukot di do Jesus hubereng doho ditoruni hawarai ninna. Torsonggok do dihilala si Nathanael jala di dok. Guru nami hodo raja ni Israel, hodo anak ni debata. Ternyata akibat dari pengenalan itu lahirlah yang ketiga, pengakuan. Gabe sudema hitamadok hodo rajaku sipa luau sipa nguluau. Pengakuan. Akibat nih pengakuan nih di ayat 40 sia diuduti Yesus mamadok. Ala naung mangaku hoja lapor sea ho diau. Idom mudope nasumurung sian nani idam sinuai. Artinya ini janji nani leo ni Yesus bagi orang-orang yang mau mengaku dia. Ai molo tubuh pengakuan, sianido ita bongot menyaksikan banyak hal. Contoh, kalau kita banyak bersyukur, mengakui hal-hal yang bisa diterima, disyukuri, rodo sukacita. Maka jangan tunggu mujizat baru bersyukur. Bersyukurlah, maka mujizat akan datang. Unanga kaina gabe topu dan saya totong edo papi. Jujur ya, bagimu aku anugerah tapi bagiku kau musibah. Jangan. Bigu donaro. Molo saya totong do kita manihai. Totong do kita mengeluh. Tetapi orang-orang yang dengan mau menerima, bahkan apabila pengakuan itu melahirkan rasa syukur, energi kita akan bertambah. Pos ni rohata gabe tubuh. Di 2 tahun nasal pun pelayanan kami siantar tu Pekanbaru. Baru madabu pesawat. Sirara, Naujui, Namera. Jadi di pesawat ini ipakai amatau mahelem. Helm ni karetai. Inarohana pinomak mulu dia namasa si majujungi hipal. Bui dapot. Jiusuku nalapasi labuku. Marga hawamang niku. Marga ha ine mana. Bah ai wasa buka mang mahelemi niku. Ada mamang. Hati dia non. Asa nangku apalah si majujungo bui tadaun ni jolma. Betapa dia takut. Karena apa? Dia kurang mengakui kan. Ayang goyo kuhoni mana pangaramoti ni jaoba. Uniang dobe pos ni rohai siya kilemi. Tapi ketika kita tidak bangun pengakuan kita, maka yang ada apa? Sikap negatif energi kita menjadi sangat buruk. Maka itu yang dicontohkan secara sederhana di sini. Mari kita memperkuat, memperkokoh pengakuan kita akan kuasa Allah. Rasa takjub kita seperti Nathanael ini dibutuhkan di tengah-tengah zaman ini. Apalagi di masa-masa nih pangotak nih sorimago COVID-10 sion. Kita membutuhkan pengakuan yang lebih tentang Tuhan. Karena apa? Dunia kita, tubuh kita sangat rapuh, sangat rentan. Nah tu hari di seminar upabua doa dong ama di Jakarta jum hami. Di do iwana amang tumagot dohona corona hulala daripada rak dua do inata ijabu pa dua-dua ini mana. Ngaborat tu ruang ngulunai. Itu menandakan dia sangat rapuh kan. Tidak hanya terhadap penyakit itu dia rapuh sekali, terhadap relasi di tengah-tengah keluarga pun dia sangat rapuh.
Tetapi ketika kita mau percaya dengan Dia, memercayakan hidup kita atas Dia, dok, adong nasuhu bereng, di pesalmeni bagas situ tuh. Jongjong, hudul, modom, laus taboa podo-podo matai, tu langit ni langit tanadu, isi doi bana. Laus diisolasi kita, sesungguhnya kita tidak pernah bisa sendiri, karena selalu ada Allah yang menyertai, yang hadir di tengah-tengah kehidupan kita itu. Maka kunci ketiga, kita perlu pengakuan yang lebih lagi tentang Allah. Asa idaot tamanan idok ni panghujung ini ayat 50 sadai. Idau muma mukap banua gijang manai mijur aka suruh-suruhan ni debata tumopot anak ni jolmai. Keselamatan kita peroleh bermula dari rencana Allah, rancangan Allah mengenali kita satu persatu di setiap kehidupan kita ini. Maka doa-doa kita yang belum terjawab, pergumulan dan keluh-keluh kesah kita yang kita suarakan, kita bunyikan setiap saat, ternyata ibu bapak tidak ada yang luput dari perhatian Tuhan. Da ngadong naso dibereng, dipaihutihut, ditadda, diboto, jala dihilala debata. Margugo mahita. Amin. Debata Jehovah manami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Adorang so hulului hami honunga dijuluani ho mangalului hami. Di pabongoto hami tu bagasan sakakmu. Marsangaja ho ro manopot upunami tu tano batak. Di hatihan yaka parbarita nauli. Marsangaja ho 50 tahun nasalpu ro manopot pargareja nami sinuaing di pasar mingguon. Marhiti akan tua-tua nami na marpungu di hati hai. Marhite inganan na nilehommu marhite rohan yakan naukap. Gabi mardalani bolas 50 tahun gajang nalilingna. Torop situtu halak na dapotan barita nauli lasni roha do gogo bohal mangeahi madalani nguluon. Tungso tarhatao kami do. Hina togu ni doot hina balga hina bagas ni pakokopomu holong ni roham maradupon hami ganup marsada-sada. Gabe di paluhuto hami saluhutu bagasa sakap mi marhite huriam. Dina totong marbarita nauli mamaritaon harajaomu. Di umurna naungguk 50 tahun. Tu tanggal 20 sada Maret nanaing roon. Alania le Tuhan uduti mak lau manogu-nogu hami ganup. Asa sai jupa kami parjupangan nami marado poko. Asa sai lam huida hami marhite parsauran nami di huriamon. Aka padongan yomu dina dihilalaho ditatap ho dibotoho jala dia tusiho sudena masa di bagasan ngulu nami marsada-sada. Asa sayunang be holsoan tahutan godoro kami madalani ngulu nami. Aida ngadok kape nasosian pamotoammu. Aida ngadong nasosian panadaon dohot parnidaammu. Dangadong nalipe nanggosa dapesian holso nami inaso di botoho. Alani gabegad damapos si rohanami. Tarlumobi di nalam huok-huok kami hodo Yesus Raja nami. Hodo anak ni debatan atau tong mabuan hami sa rodi haluaun ni ngulu nami. Disima hami ale Tuhan marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Marnida na sumurung sian saluhna. Asidot olong ni rohami ima hanguluan si saliling nililingna. Gohima las ni rohanami
di paninadamo maradopo kami ali Tuhan. Gadama pos di rohanami, huto guna ma hapor siaon nami, jalalam hibul ma pakirimon nami maradopoko, ai huboto hami huapor siai hami, natotong do didongani di ramoti jala di botoho saluhut namasa di ngolu nami. Pasu-pasu mahuriam ale Tuhan, dinalau mangarade manguduti lau majakon, tahun Jobel, jubileum ni huriam tutiki naroon. Asa sailam jumpa kami, parbue dohot uno ni lapatan ni jubileumi di bagasan ngulu nami ganuk. Asa sailam ibaru parsauran nami maradopoko, jala malua hami saluhut nasian, dosa dohot sian nasa subiani portibion. Togu-togu ma ganup ruas ni huriam. Asa say dihilala nasi dari tongan ni bagas tarlumo binasuboy rap do tami marpungu di gareja tikion. Narodo honang tumopot nasida di bagas nasidabe. Di tangi jala di paida ida hodo akan namasa di tongan ni bagas nasida di bereng hodo isaluhut. Nasa natin ang yakon na sidabe dito nga ni bagas pe. Patar jala uli di pahinguti uto di bagasan asin ni roham. Pasu-pasu akayan akon namin na marsikola. Tabay bisuk hapisaran. Doa tutugo niya porsiyaw di nasida. Dia ka na mga luli karejo kapdalan ali Tuhan. Dia ka na tarpaima di rokap nito dina homali Tuhan na patongon sirokap nito dina hinalomohom mo. Jala dia ka rumah tangga na mawas di pasu-pasu anak do boru. Palumewon ali Tuhan dina sida hobar tuasi ni rohami. Dia ka na marsahit alani pandemi COVID-10 siyaon. Do alani kapanahit na asing urupi leon gugu hai paso dina sida ali Tuhan. Dia ka na tarilu-ilu alani na marsirang siyan akan na hinaholongan ni rohana sida homa na mga leo na pulapul. Lumubi man ang ali Tuhan, buwanon nami di bagasatang yang nami di tikyon sude parhobas. Di tonga-tonga ni huriam, siyan uluan nami sa sude parhobas dia ka bagian-bagian ni pelayanan namion. Tarlumubi ng panitia jubileum nami. Urupi pargugoy leon hai pason tunasida Tuhan. Di pangotak ni COVID-10 siyaon totong nasida di bagasan hai pason. Mamelehon akan na dumenggan lau makalason. Ubat ni pandemion ima Jobel na nilihom mod di hami. Asa sailam sude hami sumariho dongan nami. Jala sailam sude hami makilala do mangokuhon. Hinagogo niya si doot holong ni roham maradopo kami. Pasu-pasu pamareta nami. Asa tuk na sida lau mangurupi makobasi. Patupahon vaksin. Songoninang memutus penyebaran ni rantai COVID-10 siyaon. Songoninang kaparhobas medis. Relawan gugus tugas. Pasu-pasu pargugoy na sida. Asa marparbue halo jauh na sida le Tuhan. Pasu-pasu nang sude ruas ni huriam nang bangso nami. Asa say sude hami mematuhi protokoler kesehatanon. Dangalani biar nami maradupon covidon. Alayala holong ni rohanami maradupon akadongan namion. Asa sayunang hami gabe ancaman tu kesehatan ni nasida. Alay gabe sibuan barita ni Jesus mahami maradupon akan nahumalia kami. Pasu-pasu ma anak do boru ni huriam donawan do esti. Na marhite titing parjolo di huriam sadarion. Naing majalo pasu-pasu parbagason nasida. Asa say gabe rumah tangga na tau. Pujian doa sangapon nasida dia do pammo. Pasu-pasu manang sude pelayanan ni huriam. Maradopor rencana karena mangihut di bulan naroon di bulan 2. Asa say tulusi bay sangat pujian di guarmu. Marhite-hite Jesus Kristus. Mauliate madiho. Amin.
Mari de mahita hu papungu peliata. Tatangya koma pilihan na tapapungon tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silihulihon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Upasat ami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asaw parhasyang hami pilianon. Pati bulo na rajaw mo dito nga ni huriam dohot dipor tibion.
buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami nadiban wagijang say pinorba dia magwarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadiban wagijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin.